Wel, mae mwy derbyniol i'r cyhoedd fath o beth. Y pobl ddim yn arfer edrych yn iawn. Sneb byth yn really defnyddio eu llygad nhw fath o eisiau'n hwyr yn iawn. Os bydden nhw, fi'n credu bydde celf yn fwy fath o accessible i'r cyhoedd. So, pam ti'n gwrando dan y music, so, pobl yn oh yeah, so, beat, pobl yn gallu gweud syth, o fi'n hoffi fan y byd. Pam ti'n gweld delwedd, ti'n gweld darlun yn rhywbeth, ti ddim yn gwybod sut i edrych arno fe'n iawn. A pobl sort of mynd, o, dwi'n mynd deall hwnna, lle ddim gweld rownd, lle ddim trio i edrych arno fe'n iawn. Felly mae pobl yn mynd, o, na, celf yw hwnna, mae rhywun all deall, a pobl fwy na fi'n deall hwnna. Lot o snobyddiaeth ynglyn â celf trwy hanes, dwi'n meddwl. Lot o thing ma amdano pobl yn cerdded am eich meddwl, o ie, so fi'n gwybod lot am gelf, pobl yn oriela, ffordd ma pobl mewn oriela. Cwrs sylfaen yw hwn sy'n gwneud fwy i wneud gyda y techneg o beintio. Ti'n gallu cael prosiectau pob pythefnos, a wedyn ni mae rhaid i chi trio cyflawni rhywbeth yn yr amser hynny. A chi ddim rili cael digon o amser i wneud fath o gwaith personol fath o beth. Mae'n fwy personol a fath o gwaith pan ni'n gweithio yn ysgol neu rhywbeth. Ond chi ddim cael lot fawr o amser i ddatblygu. Mae'n fwy i wneud gyda prosiectau mewn fath o stwff sylfaenol fel drawing a peintio a techneg, sut i cael y theori beth yna beth. Ydy, dwi'n meddwl bod e. Mae'n lot o beth allwch chi wneud yn haws fel. Fath o mynd i llefydd fel colegau yn Llundain. Fi'n credu mewn fath o springboard. Fath o beth, so, mae lot o os chi'n mynd i'r lle iawn, a bod yn y lle iawn ar y pryd iawn, chi'n digwydd wneud eu gwaith iawn. So, fi'n credu bod yna'n help. Ond mae'n lot o waith ydy. Mae rhaid chi fod yn dda, mae chi bod yn... mae chi wir fod yn gwybod beth chi'n neud. Chi fod yn hollol convinced yn popeth chi'n neud. Dyn ni'n barod i wneud portreadau pethach fel yna. Dibynnu pwy yw nhw, wrth gwrs. Ddim yn wneud portreadau pobl, fi ddim yn really keen ar. Ddim yn hoffi o gwbl. Ond, wel, mae'n anodd i ateb, really. Byddwn ni'n wneud gwaith fi, gwaith fy hun. Gobeithio bydde hwnna'n gwerthu. Mae pethau gallwch chi wneud fel dysgu. Gallwch chi ddod i coleg, cael job fel lecture neu rhywbeth. Neu mynd i ysgolion o fath na beth i ddysgu. Ond fi'n credu mae llefydd fath o, pam ti'n cael y degree, ti'n cael y BA. Mae allai di fynd mewn i'r cyfryngau falle, llefydd fel yna. Fi'n gobeithio wneud e fel arlunydd.